Bon, faut quand même que je poste une vidéo aujourd'hui. Allez, on va voir ce que je peux dégoter dans mes vidéos déjà filmées. Parfois, je peux être un véritable carnivore. Et d'autres jours, je peux être un véritable herbivore. Non, ça, c'est pas terrible. Je suis sûr que tu peux faire mieux. Eh, mais c'est du chou chinois, ça. C'est- Hmm. Oula. Dans la vie, vous avez toujours le choix. Le choix entre la réponse A, la réponse B, la réponse C ou la réponse D. Putain, faut vraiment que je commence à donner des cours d'humour, hein. Ça va pas du tout, hein. C'est pas en disant n'importe quoi qu'on arrive à faire rire, hein. En fait, on se plaint que l'été est pas là, mais il est tout simplement en quarantaine. Enfin, je sais pas, l'année passée, l'été, il est sorti, il a vu qu'il y avait personne, il s'est dit pourquoi est-ce que je me fatiguerais cette année, quoi. Ok, ça c'est plus d'actualité. Enfin, j'espère pas. Aujourd'hui, je voulais aller au supermarché, mais il y avait une mendiante qui se trouvait devant, et alors du coup, elle m'a fait économiser de l'argent, et puis je suis pas allé. Non mais c'est vrai, ils ont un tel regard que ça nous donne envie de nous juger nous-mêmes, en fait. Déjà, les mendiants, ils te font leur petit sourire, là, pour t'amadouer. Et plus tu sors avec des caddies qui sont pleins, plus le regard qui te lance te donne l'impression que tu es un gros riche qui n'a pas envie de partager. Mais tout ça, au final, c'est dans notre tête. C'est nous qui nous foutons la tête sous l'eau. Le mendiant, il fait que de nous regarder et de sourire et de demander de l'argent. Combien de personnes font ça tous les jours? Tous ces endroits où tu as le droit de rien faire. Ah, ça, c'est une petite dédicace à un de mes abonnés que j'apprécie particulièrement. Il se reconnaîtra. Alors, c'est très marrant parce que durant les beaux jours, quand il y a une certaine cabane qui fait de la nourriture, qui ouvre, putain, comme je suis compliqué des fois. Ah, mais pendant que je parle, je me rends compte que c'est incompréhensible ce que je suis en train de dire. Il y a un endroit qui ouvre, qui vend du fast-food, et avec les restes, il les donne aux canards. Enfin, il donne des restes aux canards, des frites. C'est beaucoup plus compréhensible et c'est très simple à comprendre en fait. Je suis pas sûr que c'est vraiment bon pour les canards parce qu'ils vont devenir obèses et puis avec le fait qu'il y a trop de gras, trop de sel, ça doit pas être génial. Ce serait quand même dommage qu'en retournant dans le lac, ils se noient parce qu'ils ont trop grossi, quoi. Ce serait aussi terrible qu'ils aient des gros problèmes de pression artérielle élevée. Ah, on les voit autrement maintenant, hein. Je me souviens qu'au début, quand je faisais des vidéos, je filmais pendant longtemps la nature ou des oiseaux. Et puis, j'avais quelqu'un dans mon entourage qui m'avait dit, je vois pas du tout l'intérêt de tes vidéos. D'où le fait qu'il faut que j'en refasse des comme ça. Ah, parce que quand quelqu'un critique mes vidéos, j'ai envie de le provoquer encore plus. Il y a un type dans mon entourage, chaque fois que je parle de trucs importants, bah lui, il me pose des questions du style, t'étais dans quelle forêt? T'étais dans quelle ville? Et des fois, quand je parle de trucs comme la guerre, bah, ça m'énerve. Et ce type-là m'a dit récemment, ouais, mais bon, on nous a saoulés avec le Covid, maintenant on nous saoule avec la guerre, on va nous saouler avec quoi après? Avec des extraterrestres qui nous veulent du bien? J'ai trouvé cette réaction totalement pathétique et je lui ai dit, hein, je lui ai dit, tu sais, c'est pas parce qu'on en a marre du sida qu'il n'y a pas encore des gens qui meurent du sida. C'est pas parce qu'on en a marre d'entendre parler de la guerre en Afghanistan que les gens vivent pas dans la terreur dans ce pays. C'est pas parce que t'en as marre d'entendre parler du problème des gens qu'il n'y a pas des gens traumatisés, quoi. Souvent, ce genre de personnes, après, ils savent plus quoi dire, alors ils me disent un truc du style et puis, ta mère, elle va bien? T'as vu? C'est marqué vidéo contrôle là-bas. Ah, moi aussi, je suis en train de te filmer, hein. L'arroseur arrosé, quoi, hein. Ah, moi aussi, je suis en train de te filmer et de te contrôler. Euh, mais, mais c'est joli. Magnifique. Faut suivre le tuyau rouge ou le bleu? Ah ah. Puis on m'a dit sur la gauche.
Ah bah il est là mon lavabo. Je le cherchais partout. Oh mais t'es dégueulasse quoi. En période de coronavirus, ouais. De quoi tu parles toi? Et pourquoi t'es en noir et blanc d'abord? Espèce d'ordure. Ouais, ça te fait marrer hein ce genre d'humour. Purée, il est complètement bourré lui.